Cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale Iloncia Lu. Mam na imię Ilona. Zapraszam Was dzisiaj po prostu na kolejnego vloga, w którym będziecie mogli zobaczyć nasze normalne, codzienne życie. Życie ludzi już 65. Ja mam jeszcze co prawda 2 miesiące do 65, ale już liczę jakby to było, nie? Nie ma co się Takie coś to jest. Zobaczyłeś, tak, nie? Mogę robić swobodnie rzeczy. Chciałeś? Nie? Tak. Będę robił. Mogę ci nagrać jak chcesz. A zresztą ja mam kamerę też. Taką. Teraz trzeba by zobaczyć, czy to widać. Ty robisz, bo trzeba wstawić twoją wysokość. Tak, no widać. Ja będę widzieć. Brzuch więcej widać. Brzuch trochę. O, teraz. Przedszkole przyszło. Bekon. No bo ja wiedziałam, że Michael to ma. I sobie wiesz, akurat to był moment, kiedy Michael to zamówił, że ja nie miałam jak tego wypróbować, tak jakoś nie wyszło. Jestem zamówił, że to i tak będzie się ruszać, ale... Sitz? Sitz? Schönen Ali. Bitte schön. Okay. Jak to ciasto się nie klei do deski. I mąki nie muszę sypać. To idę po kosz do prania. Się otworzę. Ja nie idę jeszcze na balkon, bo jestem na bosaka.
daje swoją torebkę? Nie wiem, chyba nie. Nie. Papa muss Eier kaufen. Jaj nie może zbraknąć. Ale jaj. Warte, Nari. Warte. Wyczytam. Warte. Okay. Oj, ta stara woda jest, Nori. Nein, stara woda. Stara woda, zapomniałam ją wyrzucić. Szefowa stoi. Żółta psia, niebieska kuchnia i czas na lodówkę. Zamknęłam lodówkę, zrobiłam na 2. Dzisiaj planowaliśmy przyjechać na kilka godzin dosłownie. Ale zrobiliśmy obiad. Oluś zrobił pierożki, zjedliśmy je. I mówimy, no dobra, to się szykujemy i jedziemy zobaczyć co i jak tutaj, nie? Ale wiecie co? Padam na pomysł, no w zasadzie. No w każdym razie powiedziałam, wiesz co, w zasadzie my mamy wolną niedzielę, wolny poniedziałek. Zobaczymy, może przyjedziemy tutaj. Zostaniemy do poniedziałku. No to jak tak, no to wzięliśmy dosłownie troszeczkę tylko do jedzenia. No i oczywiście wtedy jest istotne, żeby wziąć medykamenty dla nas i dla Nori, ewentualnie do poniedziałku. We wtorek mam terapię na ramię. Zdecydowałam się, bo rezonans magnetyczny w tym tygodniu ortopeda mój odczytał i zaproponował mi, napiszę wam jaką terapię i mówi, nie trzeba operować, to jest w takim momencie, że jeszcze można spróbować tą terapią
zlikwidować te zwapnienia w barku, nie? No więc od wtorku zaczynam tą terapię. Ta terapia to są 4 takie seanse raz w tygodniu i każdy seans kosztuje 40 €. Na razie zapisałam się na 4 takie i no to wyjdzie mi 160 €. Ale jeżeli to ma pomóc, to jak najbardziej. Taka sytuacja, więc we wtorek mam tą terapię i do poniedziałku moglibyśmy tu zostać. Zobaczymy, czy zostaniemy. Rozpakujemy się, będziemy widzieć. Pogoda się nie zapowiada specjalna, ale mamy też ciepłe rzeczy tutaj i to się da. Najpierw zrobię kawę. Torby na razie odstawię na łóżko. To jest torba z różnymi rzeczami. Jedna torba. Tą zawsze wozimy. Kupiłam ją z resztą używanych. No. Torba druga. Ta torba jest torba Nori. No i tylko tyle mamy, patrzcie, do rozpakowania. Tam są medykamenty, tam jest szlifierka do pazurów, takie tam różne. No i tam jest tym razem tylko mała lodóweczka z jedzeniem. Na szybkiego to taki był szybka decyzja. Więc ja teraz tak zawsze zostawiamy, jak wyjeżdżamy, to zostawiamy tak wszystko. Staramy się zostawić czysty zlew, zatykam to, żeby nie było zapachu i brzydkiego, jak wrócimy, i zatykam też to papierem i przykrywam, żeby nie było brzydkiego zapachu. No i żeby nie było brzydkiego zapachu, wiecie co zrobiliśmy tym razem? W tym roku wywieczniki w jednym pokoju, wywiecznik w drugim pokoju, a to białe coś obok, to białe, to jest ze steropianu, żeby ewentualnie przekręcić, gdyby jakiś nieprzyjemny zapach był na dworze albo coś, czy zimą, gdyby było za zimno, żeby po prostu zakryć ten wywiecznik, nie? No i jeszcze ten wywiecznik jest zrobiony tu na dole w rogu. Tam naciska, a tu odgłosy daje. Także już jest lepsze powietrze, jak wracamy, bo było takie zawsze, wiecie, takie wilgotne, duszne, a teraz już jest fajna cyrkulacja powietrza i już jest o wiele lepiej. Te wywieczniki są może jakiś miesiąc, ale już jest wyczuwalne lepsze powietrze. No, proponuję Wam, jeżeli macie jakiś domek drewniany, w którym tak głupio pachnie, wiecie, jak w piwnicy, to dobrze jest sobie wmontować, zrobić wywieczniki takie, lufciki, nie? Ważne jest, żeby był jeden na dole lufcik i następny jakiś u góry, najlepiej po przeciwnej stronie tego na dole. I tutaj tak u nas nie wyszłoby to całkiem, ale jest prawie. Jest wyczuwalne, fajne. Wietrzenie jest wyczuwalne. O, nie? I to czuję w powietrzu. To tak, jeszcze raz Wam powiem, że robię kawę, potem muszę odkurzyć, bo bardzo lubię podkurzać, bo nie wiem, jakie pająki i inne jakieś rzeczy tu na tym polu się rozeszły, a potem zobaczymy, co dalej. Chcę odkręcić wodę. To jest nasza woda. Szlauch na pitną wodę. To jest szlauch do toalety. O, a tam patrzcie, jaki pięknie się idzie sobie. Jak tam nasz ogródek. Wszystko w porządku. Ładne słoneczniki tam są. Patrzcie, jakie słoneczniki ładne są.
Pamiętacie, w ostatnim filmiku pokazywałam, że będą słoneczniki. I patrzcie, jaki tu jest piękny kolor. Cud, prawda? Taki piękny. Jezu, jaki piękny słonecznik. I ten też jest taki piękny. Patrzcie, jaki cud. I to pozazdroszczenia, nie? No ten też. O, tutaj coś pracuje też. Jeszcze modraki. Patrzcie, to już mamy wrzesień 13, a modraki cały czas są. W przyszłym roku też będą. No, ten jeszcze wszystko pocięłam, a jeszcze jeden jest piękny. Nigdy nie wiem, jak one się nazywają. Następny wyrósł. No co, nagietki jeszcze są. Bratki piękne jeszcze są. Wilwia paszcza jeszcze jest. No, jeszcze nie wszystko się skończyło. Moje uhodowane przeze mnie hortensje piękne, są piękne jesienne. Tutaj jeszcze mam habry. Piękny kolor, taki fioletowy lekko. No i mój klematis też jest piękny. Ta bardzo delikatny, słaby, ale piękne ma kwiaty. Cieszą moje oko. No co? Mięta, piękne moje hortensje i nagietki. Cacy. Muszę umyć miskę, no bo ona tą starą wodę piła. Nie fajne. Trochę wodę muszę spuścić z tego szlaucha. No jednak ponad tydzień ona stała. Woda w szlauchu. Zawsze staramy się spuścić, ale jakby nie było, teraz będzie dopiero Nori miała swoją fajną wodę. Czystą bynajmniej. Stoliczek. Woda. O, zaraz jej zrobię jedzenie też. Ale najpierw nam kawę. Pożyczyłam sobie od syna takie coś na szyję i na tym mam komórkę przyczepioną i mogę swobodnie rzeczy robić. O, tak. Kawę. Nadziałam Olka kubek. No i 2 ręce mam. Raz, 2, 3, 4. Tak. Teraz mój kubek jest tu. Tu nalewamy wodę i w tym potem jest po prostu łyżeczka, dam na 2 dni. Nie używamy 100 łyżeczek, tylko tą samą do mieszania. Jest taki nasz uniwersalny trik tutaj. Trzeba posmakować mleko, bo stało tak przez tydzień. Dobra. To są tak zakonserwowane mleka, że im nic nie jest. Do szklanki z wodą. Tutaj mam zaraz to, co muszę wyjąć koniecznie. To jest moje słuchawki. Piękne. I tu mam to.
A tutaj też coś będzie. Na przykład tu są migdały i orzechy na przegryzki. Dobra. Jogurt dla psa. A reszta, mam perfum. I taką tam elektronikę tutaj mam. Nari Austrię. Nari. Nimm für Nari Sachen. Kauknochen. Fajny Nari. Tu jest naturalnie torba z medykamentami. Tutaj mam Nori przedszkole. No. Trochę już jest, ale zawsze dowozimy, przewozimy. Tutaj jest jej maszynka do pazurów. Tak to wygląda. W środku są nożyczki, szczypce, golarka, że tak powiem, szlifierka, kabel do ładowania, pędzeleczek do czyszczenia, zapasowe, kamień do szlifowania. Tak. Nori dzienniczek. I że tutaj noce zimne mogą być, to też Nori. Ciepły kocyk. I torbę chowam pod łóżko. A nasza torba? Olka medykamenty. Żarówka. Ciasteczka. Mleko. Idzie do spiżarki. I teraz czas na lodówkę. Jeszcze muszę dać psu jeść, czyli że puszka, miska jedna, miska druga i suche jedzonko. Oczywiście wszystko konina. To konina. To konina. No, już jej to naładuję. Rodzina to już chyba tam nie wyjdzie tych słoneczników. Dlaczego? Nie zdążą. Zdążą. Jeszcze październik ma być ładny. Zdążą. Słoneczniki wyjść. No i już jeść. O, piwko. Ja myślałem o tej lampie albo tam. Aha. Ona jest oszczędna. Albo tam. Albo na prysznic. Co ja tam mam na prysznicę? Okrągłą, nie? Następna porcja. Proszę, zadowolony piesek. Mam takie po chipsach, po Pringlesach. Można w ten sposób. No.
No przecież, nareszcie, nie? No, jajka. Baten. Co my mamy? Kaszankę na grilla. Nie będziemy zamrażać. Co my tu mamy? Pomidorki i sałatę do kanapek. Co my tu jeszcze mamy? No i musisz patrzeć. Mamy niedużo, ale mamy. Co my tu mamy? Śląską. My tu mamy szynkę. Tu jest, Nori, tutaj. Wytyszy. Nori. I teraz co my tu mamy? Aha, łosoś wędzony. I tu mamy serek żółty. Nori raz. I tu mamy ziołowe masełko. I tu mamy pasztet drobiowo-wieprzowy i papryka szczeciński i śniadaniowe kurczakowe mięsko na chlebek. Okej. Posuń się. Das gut, mama. O, gut. Pomogłaś ładnie, nie? Wytyszy. Okej. Ale. Gut gemacht. No. Dobra. Teraz można dalej zjeść, no. Co zrobiłeś? Nie zdążyłem zauważyć, coś się działo na ręce I nie wiesz, czy to nie był czasem kleszcz. genau. Ojej, z tymi pieprzonymi kleszczami, nie? Strach o boreliozę. No, bo ja miałam tą boreliozę, jeszcze nie wiadomo, czy jestem wyleczona z niej. Hop. Dasz radę, dasz radę. Patrzę, czy już wszystko wyjęłam. A to dezodorantu. O, tu mamy kosz. Wzięliśmy z domu, on już jest taki, że nie ma rączek, uchwytów, ale on się nam tu bardzo sprawdza. Wszystkie torby tu chowamy i potem ten kosz leci tam do góry. A tu są koce, ewentualnie gdyby było zimno. Największe ścięte, nie? Bo tam najwyższe ścięte. A to tam z tyłu nie trzeba w ogóle się sobie zawracać głowy, nie? Tu dalej? Nie potrzeba. Co z trawą? Z trawą? Tu. Jak się uda. Wątpię. Będziemy widzieć. Tak? Będziemy widzieć. Lepiej na trawniku to zrobić. Lepiej. To jest moja piwonia, która nie dała się zdeptać. To chyba jest... Co to jest w ogóle? Co to w ogóle jest?
To nie jest piwonia, Olek. Wiesz, co to jest? Nie wiem. Kurde, to jest pomidor. Jezu, bo ja tak patrzę, co to jest. A to jest pomidor, który będzie chciał kwitnąć. Myśmy tu wyrzucali różne rzeczy i pewnie i pomidora. No wiesz co? A ostatnio ten jak Szambo wywoził, to gównem poczęstował ten krzak. O matko. No wiecie co? No człowiek jest jednak naprawdę głupi, co? No jak to jest pomidor, no to myśmy go sobie uhodowali ze starego pomidora wyrzuconego tu. Olek, to jest numer. No pomidor. Gdzie jest ten słonecznik obgryziony? No, słonecznik obgryziony przez Nori. Też mu się dobrze rośnie. Ale Olek, zobacz, pomidor kwitnie. Jak Boga kocham. I to no ja byłam pewna, że to jest bulwa, którą ja wyrzuciłam od piwoni. A to jest pomidor. I patrz, i kwitnie, bo zobaczyłam, no przecież tak nie kwitnie piwonia, nie? No i będziemy mieć pomidory na zimę, na święta. Wrzesień. Teraz pójdę go wyczyścić. Dobra, i już Nori nie będzie tutaj jakichś robaczków mi podjadać, nie? Bo codziennie staram się tutaj poodkurzać. Jednak tutaj to jest na polu, że tak powiem, na tym kampingu. I się bardzo mocno kurzy, brudzi. No, Nori, möchtest du schlafen? O, fajnie. Gehen gleich spazieren. Dobra, to ja idę to opróżnić. Naładuję odkurzacz i pójdziemy z Nori na spacerek. Jeszcze chwilkę posiedzimy sobie. Pójdziemy później na spacerek z Nori, nie? Jak ty myślisz? Fajnie. Uczta na działce. Jakaż to uczta jest? Łosoś. Ścinki łososia. Takie coś. I to się tak je. To jest dla prawdziwych mężczyzn uczta. No tak. Mukosy nie wiedzą tam, jak się je takie dobre rzeczy, nie? Ale prawdziwy mężczyzna. Patrzcie, tak. Smacznego. No. Takie są prawdziwi mężczyźni. Nie tam takie rybne jakieś te Fischstäbchen po polsku, nie wiem jak się nazywają Fischstäbchen po polsku. Pałeczki rybne. Pałeczki rybne, no to jest dla mukosu, dla takich cieniasów. A takie coś to dla prawdziwych facetów. No ja tego nie jem, bo nie jestem prawdziwym facetem. I już. Ja łososia owszem, ale nie takie ścinki. Na zimno, pokaż jak on jest na zimno wędzony, piękny. No on jest piękny. To jest piękny, no. Lepszy niż węgorzyk. Na różne dolegliwości sercowe i inne to jest lepszy niż węgorzyk. Omega 3, nie? To nie mało.
O, jak pachnie. Świeżo ścięte. O, jak pachnie. No, uwielbiam ten zapach. O, jak pachnie. O, jak pachnie. Idziemy zobaczyć tu, gdzie była ta kukurydza, co mi się strasznie podobała i część już jest ściętej kukurydzy. Zawsze idziemy i sprawdzamy sobie, nie? Jak to się ma wszystko. No i tam też już na kiszonkę kubka jest, nie? To nie jest na kiszonkę kubka, Tylko tylko to jest na gnój. na gnój to pewnie już jest dla tych, co będą tutaj te woły stały, to już powoli jedzenie szykuje. To nie jest, to jest A to jest gnój. jest obornik. Obornik. A tam koniki sobie spacerują. Mamusia ze synkiem. Robią sobie spacery, a tam dalej 2. Jeden z nich to jest tatuś tego synka. No, tu gdzie tak się cieszyłam, że fajnie jak w filmie, to już jest niestety przeszłość. Tam dalej, tak. Co te opony tu mają, to nie wiem. No ale A, one będą tu. obciążenie na płachtę. Tak, one będą tu. Żeby wiatr nie zerwał. Tak. Ma rację. Przyjemnie tu. Przyjemnie, pięknie. Ale jak to jezioro widać, nie wiem dlaczego. Dlaczego nie? Bo ostatnio nie było tak widać. Samo było. Tak? No. Ja nie wiem, dlaczego to ostatnio nie widziałem. Ja widziałam, ale Patrzona może we mnie. no zapatrzona w ciebie. Okej, tam jest to jeziorko. O matko, ale nas dorwał deszcz. Jak wracaliśmy tam od tej kukurydzy, wiecie, nagle błysnęło i od razu był grzmot. I mówimy, no miejmy nadzieję, że nas nie dorwie. Sucha burza, okej. No i Nori tam jeszcze poszła w jeden krzacz, w jedną trawkę chwilkę i zaczęło kropić i nagle ściana deszczu. No i Nori cała mokra, my mokrzy, właśnie się przebieram, wszystko mokre, wszystko, kamizelka mokra, to jest mokre, tą bluzkę co miałam, muszę się przebrać. Dobrze, że mieliśmy czapeczki z daszkiem, mój Lara Croft ogon też mokry, się poprzebieramy na sucho i wszystko, przygoda. Ja nie jestem mokry. Ty nie jesteś mokry w ogóle, a rękawy? Też. Też suche? Też mokre. Też mokre. No, dobra. Pozamykaliśmy drzwi, bo się nagle tak schłodziło, że drzwi, okna, drzwi wszystkie, bo były pootwierane, to i od wewnątrz, i od zewnątrz i od wewnątrz mokre, a jak drewniane to niedobrze. Takie przygody, no. A co tam, nie? No, z humorem trzeba żyć. No, zastanawialiśmy się, czy może dzisiaj jeszcze pojechać z powrotem do domu po kilku godzinach. No ale jak ona sobie tak tu ścieli, no to przecież pościeliła bardzo ładnie. I to trzeba, to ona zostaje, to jej nie zostawimy, to. Tu nam kapie z rynny, stara jest kiedyś. Pewnie ją zrobimy. Bardzo stara. Ale co tam? Idzie po kaszankę. Idzie po kaszankę na grilla. Kupiliśmy sobie któregoś... w pierwszym roku chyba. Te piękne pochodniowe żarówki. Pięknie. No i ciągle nam się jeszcze podobają. Jeszcze nie zmieniamy ich.
Nie wiem, czy to mały nietoperzyk leciał tak śmiesznie u góry. Nietoperzyk. No, dzisiaj pogoda się zapowiada nieciekawa. Na razie przestało, ale ma jeszcze całą noc ponoć padać, bynajmniej parę godzin. Ciężkie chmury. No. Ale co tam, zjemy sobie kaszaneczkę i sobie posiedzimy wygodnie w domku. No to polewaj, Olusiu, naszą biwakową zupkę. No. Oluś gotuje. Proszę, a jak pachnie. Kurczę, jak domowa. Nie? Przerobiona jest. No wiem. Przerobiona jak domowa. Majeranek też świeży przyszedł, tak? Tak. No, świeży majeranek, świeża śląska. Ha. Pa. Bułków nie ma, będą placki i będzie dobrze. Piękni czekają, a tu jest... Co jest? Dąb. Dąb. Tu jest dąb. A tu jest... Patrzcie, jaki piękny. Patrzcie, jaki cudny głuk. Tak piękny. Patrzcie, jaki duży, dorodny, cudny głuk. Pamiętam za dzieciaka w Polsce jeszcze jedliśmy ten głuk. Biegaliśmy polami nad jezioro i po drodze rósł głuk. No i zrywaliśmy głuk. I w środku pestka. Myśmy to zjadali, to z zewnątrz pestkę wypluwali. No. I smakuje tak samo jak kiedyś w Polsce. Piękny, prawda, że piękny? Ona teraz się zatrzymuje, bo Oluś, musimy na Olusia poczekać. Wójz papa, warte, come here. Wójz papa, Oluś się zatrzymał. My poczekamy na niego, tam gdzieś się zatrzymał, coś go zainteresowało. No, ona też nie lubi iść. Jak wszyscy wyszli, to wszyscy muszą iść razem, nie? Teraz ona będzie czekać. O, Oluś tam sobie daleko stoi, coś tam sobie ogląda. No, chyba go dojrzała. No, tak to nie będzie, żeby pan gdzieś został. To, co Olusia przykuło uwagę, to było to. Leżak do ogródka z takim czymś na słońce, na cień. Podgłówek regulowany, że tak powiem. Można posiedzieć sobie fajnie. Umyjemy to i takie dwa fajne ogrodowe krzesła. Takie jednopodobne my mamy. Dwa drewniane, co prawda, ale tam z tyłu jest krzesło, co przetargaliśmy, to krzesło i ten leżak. No. I można urlopować. Wyczyścimy zaraz prysznicem. I na drugi rok będzie jak znalazł, nie? Krzesła pomyte, wyszorowaliśmy je szczotką, tyle co się dało. Patrzcie, jakie fajne. No tak to już jest. Jednemu na tym kampingu tu są ludzie sobie zmieniają meble ogrodowe, inne rzeczy. Jest tam takie miejsce właśnie, gdzie wystawić można, ktoś inny sobie może wziąć. No i nam to tutaj jak najbardziej pasowało, ponieważ mieliśmy tylko jedno takie. No, jest umyte, są umyte, na słoneczku się już suszą. Te łóżko też jest umyte, suszy się. No, Oluś robi tam no oczywiście, no musi majsterkować. Odrdzewia. Od no. Aha, bo tam była śruba zardzewiała. Popryskał. No przecież, no jak to, kurczę, ma być inaczej. Nie może być byle jak, nie? Tak, zapraszam Was na wspólne robienie placków z jabłkami i z gruszką. I tutaj w tych warunkach, że tak powiem, polowych. Niech pomyślę, co ja potrzebuję.
Tak, potrzebuję miskę. Tu mamy elektryczny piecyk, że w nocy też się dogrzewaliśmy. A tu mam miskę. Biorę tą małą, to wystarczy. Tak. Biorę czepaczkę. Potrzebuję jajka. Potrzebuję mleko. Potrzebuję cukier. Potrzebuję mąkę. Tej mąki jest za mało. Mąkę mam chyba tam u góry. Takie rzeczy jak mąka zamykamy w pojemnikach plastikowych tutaj, ze względu na to, żeby nam jakieś zwierzątka typu myszki i inne nie narobiły szkód. O, teraz mogę już to zamknąć i to pójdzie z powrotem tutaj na górę. I co jeszcze potrzebuję? Proszek do pieczenia. Proszek do pieczenia mam chyba tam. Nie. Tam. Tu mam proszek do pieczenia i cukier waniliowy. Tak. Cukier. Musi być, w większości rzeczy próbuję mieć zamkniętych, bo jednak tutaj jest dużo czasu, gdy nas nie ma, żeby to się nie zawilgotniło. Tu będzie mi wygodniej. Zacznę od jajek. Biorę 2 jajka. Wezmę te białe. Dlaczego? A dlatego, że my lubimy do gotowania na przykład bardziej brązowe. Wezmę troszeczkę soli. Cukier. Na oko. Niedużo. Cukier waniliowy. Lubię, więc całe. Mleko. Tutaj mamy śmietnik na takie lekkie rzeczy. Oczywiście tego mleka jest tutaj za mało, więc dolewam jeszcze więcej. Naprawdę wszystko na oko. Teraz mąkę. Nie dość, że zobaczcie, w pudełku plastikowym, to jeszcze w worku, nie? No, nigdy nie wiadomo, licho nie śpi.
proszek do pieczenia. Tam jest trochę jeszcze za gęste, więc doleję trochę mleka. A dam jeszcze trochę mąki. Proszku do pieczenia już nie daję. Myślę, że teraz już będzie taka gęstość będzie super. Wiecie, to jest na 2 osoby, dla mnie i dla Olusia. To nam wystarczy. Do tego przyjdą jabłuszka i gruszka. Tu przygotowania to potrzebuję. Będę to robić na dworze. A Oluś zrobi jabłuszka. Ja wychodzę. Teraz muszę sobie tu zorganizować do tej kuchni polowej. Tu będę smażyć. Tu potrzebuję miejsce. To patelnię średnią ostatnio miałam. Już jedno jabłko. Jedno jabłko, jedną gruszkę. Przepraszam, wychodzę. Średnią patelnię. Tak. Na papierowych talerzach będziemy jeść. Tak, nożami i widelcami. A to potrzebujemy do smażenia. Tak, jeszcze olej. Placki, placochy, to będą takie duże placochy. Moja kuchnia polowa przygotowana. I zaraz będę smażyć. Co spec, to spec. A czemu mi nie poszło? No i robię takie wielkie placochy. No. Zmniejszę troszeczkę. Talerza masz? Wszystko. Na odkładanie tutaj mam. O, już pachnie. O Jezu. Ja już tam nawet daję czas. Niemożliwe. A jednak. Już na cały camping pachnie. O Jezu, jak pachnie. O Jezu, jak pachnie. Czy wy to też czujecie? I będą znów chyba... A ja zapomniałam oleju dodać do środka. To może być, że nasiąknął. Bo normalnie to ja olej dawałam do środka. Dalej jeszcze. Nie wiem, to już tak nie rozmiącham chyba. Myślisz? Ale muszę przewrócić najpierw, bo się spali. No to może faktycznie jeszcze dam oleju trochę. I spróbuję namiąchać. Nie? Ale placoch ładny. No i my tak po 2-3 placki takie zjemy i dziękuję. Jest cacy, nie? Dobra.
Podejrzymy. O, już dobrze. Patrzcie, jakie super placuch. To już trzeci. Za 2,5 godziny zajdzie słońce, ale jest bardzo, bardzo przyjemnie. 22 stopnie. 14 września. Superoncku i takie pychotki tu dzisiaj. Będziemy zaraz zajadać. A mama ma dobre, ale nie dla psa. Przybiegła, ona uwielbia naleśniki. A to jest zapach jak od naleśników. Ten placek dla mnie, bo to jest wielkie. Ja idę jeszcze po cukier. Nie? Ja idę po cukier, bo bez cukru to... No i teraz będzie chwila prawdy. Cukier niepotrzebny. Ja uwielbiam z cukrem, nawet jakby było bardzo słodkie. Z miodem, z cukrem, mimo wszystko, nie? O, ja muszę mieć ten efekt. To jest ten efekt. Łyżeczka cukru, tak jak kieliszek wódki jeszcze nikomu nie zaszkodziło. O, smacznego. Ja pierdziu. Ludzie. To będzie równie smaczne, jak ktoś nie może cukru, to ze słodzikiem wpłynie. Można. No i teraz jeszcze, pokażę wam tutaj tego mojego pięknisia. Patrzcie, na tle nieba coś pięknego. Jeszcze jest przepiękny. I co? I ma dzieciaczki. Tu i tu ma dzieciaczka, który będzie cudny. Dzieci słonecznika. Das wird Maria. Aber langsam, ja? Willst du haben? Wie heißt du? No, Langsam. Fein. Es geht doch. Ale. Jesteś zadowolona, bo szynka będzie. Nie wiem, ile ty tej szynki potrafisz zażreć. Więc ja nie żrę, tylko jem. Właśnie, żre pies. Żrę pies, a no Żre pies, a Nori je.